खुलुमबाय आंनि इउटुब चेनेलनिफ्राय नोंथांमोनखौ गासिबो बरायनाय थाबाय दिनै आं थावनि फिथा सावनो नागिरदों नोंथांमोना आंनि भिडिअखौ नायलांबाय थादो मैया दायो फिथा गुन्दैखौ माबायाव मा होनो Udah selesai dayo ini an sausigen जोङो नायलांबाय थादो नोंथांमोना आंनि भिडिअखौ जोबजासिम सावनो रोङाबाबो सावनोसै गोथाव जायाबाबो रावबो एख' बुंनो नाङा दे कमेन्टआव जोंना नङा नङा खुरा रायलायनाय जाबाय बेनोरा बावना बानाय नङा हे इदि जाबाय Udang selapih sogo जोङो फिथा सावनाय पकरि सावनाय मालपुवा सावनानै फानग्रा खालामसिगोन जोङो दा कलेजाव जोबसिगोन ना जोंनिया फिथाया बानायल' दे रावबो बिहरनाङा कलेजनि लोगोफोर फिथा मा होनो माइब्रा गोसोमनि फिथाखौ माने मोननायखौ मिथिया आरो फिथा जानो हाग्राया आङो Kita sama segun deh nggak? Ini mày, ra buổi gì? Kita sama segun. Ini lagi không được. Ini mày, ra buổi kita sama segun. Mau sih mày đi. Bilik sini nanti dia korulan. Nanti loh. Ra buổi kosong dengan kera, lupa saya kosong kira apa saya. Kan situ kan krep juga dalu kan. Gap kita sama ya, gap apa sedang cuma. Nang apa nih bisa? Nang kita tem sitem.
mulu nih ya mai rong kesem nih kita sampai setengah omre ang seda sana biar komen pai dia nak mai rong kesem nane mai ki gari nane mai masih berani umat kijang nane ki batai mai ki kesem khade bidin dia na nih kita nai mane dia mari pra jaga mai rong aro bini kita ko sai da mai kita mau jaga dia mari dia